leej txiv tus dej dlaab lawm yog tus ua lug, nws no ua tus nam tsev yuav lug nws no tswj lug tuav lawm yog. Ces peb suav dlawg saib li no xwb ces nyaj paub hab yog, peb yuav dlaag no nyaj tsis txhawj. Kawm tub nkawm nyab ho no yeej yog muaj luag tas dlaim ntaub dlaim ntawv lug hnub no, ces lug yeej taw kuv peb tas kho kuv kho muaj lug kuv kho yog. Ib tub plig nyab lug rua vaj lug tsev, lug phaab no tias lug tag nrho na yog peb Moob na, peb yog coj kev cai kub na yog, ces lug tag nrho le. Ho nws no muaj zug kuv npho li no ces ne yog, es peb suav dlawg pov thawj li no, zoo tshaj plaws li na, zoo tshaj plaws lawm na. Ces ces kuv koj li hov. Tes koj tuaj koj kuj tuaj. Yog tsis txais saib tshuav nqe twg los kuv tham li. Niam cov txiv sab pem sab nrad no na, ces vam kuv no los yuav lub yeej koob yeej huam, hais tau tsawg los yog lub yeej koob yeej huam na, ces thov zam txim rau tag nrho na. Ub, tam sim no hnub no luag hais tias hnub no neb ob tug me nyuam ua txij ua nkawm na, ho niam thiab txiv zoo siab zoo plawv muab tsiaj muab txhu los qee zuj qee plig. Li ntawd kuv yog qhua Vaj Tsab xeem Lis, yog txiv muam, yuav tuaj dab tsi na tuaj theb. Hnub no kuv yog yuav theb plig tub plig kiv ntawm neb ob tug me nyuam los ua txij ua nkawm na. Hnub no theb no luag hais tias yuav theb cuaj haiv Hmoob haiv Nplog na, ces theb tub tawg tub ntsha, luag tias tub txaus ntxej tub txaus muag na, tub laum npab laum ceg, nim no cuaj haiv mob yim haiv ntsaj, theb ncauj nplaig hauv li na, theb nra zeb nra hlau, yuav theb ntsaj, theb haiv ntsaj na, theb, Kuv koj haus, tsis tau koj haus, koj haus, haus ob lub koj haus koj ces ib pliag ob leeg mus os. Cov hluas los muaj cov cim npias thiab. Txaj siab lug nyob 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 huv na. Luag cov hluas no mas haj yam quav tshaj plaws. Kev phem kev tsis zoo na. Tab tas no ces quav tag. Cov kab phab phem zoo ces kav tsij haus. Tej cov kab phab tsis zoo ces Kom ntsiag tsiaj ua niaj ntsig mus ua xyoo mus ntsej tsis hnov mus tsis pom ntag na, cub tsis dab tuaj tsis hmo tsis dab ntws tsis tawm los os. Ub, tam sim no hnub no luag hais tias hnub no neb ob tug me nyuam los ua txij ua nkawm lawm, luag hais tias niam los mloog txiv phob txiv los mloog niam thiab los ua txij ua nkawm lub hnub ceeg kawg los nyob ua txwj ua laus, hnub no tuaj txhawb no, kev phem kev zoo liab tas lawm ces yuav tsis txhawb na, yuav txhawb no yuav txhawb khoob koob hmoov rau neb ob tug me nyuam, neb txhawb nyob rooj nqaij zaum rooj no na, txhob tuaj ntug ntiaj yam tis liav ntag, cuaj txwg tub mab, tub mab thiab yaj ceeb mis yaj qhov ceeb ko, txhawb los nyob nto tus rooj nqaij rooj no, yuav los nyob Nyob luag hauv nqaij hauv hav hais luag hauv lus, yuav los nyob ua ntoo txwj ntoo zej ntoo laus ntoo zos ntag na. Hnub no mas los tu tub kom vam ntws xwm xub ntab ntag, los tu kiv kom vam ntws xwm xub mus ntag na. Kom tus nyob dawb nyob huv ntag, tus nyob kaj nyob zoo ntag.